Hop, la gauche, hop, c'est fait, hop. Alors, qu'est-ce qu'il y a comme ici? Ouais, je me suis redonné. Sauf ici, on tombe sur un néophyte. Et qu'on dit des hyperboles. Et qu'on fait ça. Et on dit des belles. Punaise. Et non, de l'autre côté. Oh, putain, sœur. Arrête de bouger, toi. Super. Voilà. 40, 42, 33. Ouh. Ludo. Donc, oui. Ok, un par un.
tais-toi. Sol. Sol, sol. C'est bon. Ça. Donc, ici on fouillonne. Merci. Oh. On va re-essayer fouillonne. Ah oui. On va re-essayer fouillonne. Cette fois-ci. Oh, mais arrête de faire bruit. Bon, ok, heureusement qu'il s'est fait empoisonner. Donc, contre Sabléon, même type. Dieu merci. Ah, c'est pas. Il y a quoi? On va faire quoi? Un peu d'eau? Aïe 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 aïe. Oh.
fais chier. Alors, on va faire un courage. Non. En faisant, il pas faire comme. Il peut pas faire safe face à un oiseau. Qui? Hmm. Désolé. D'accord, t'es chaud? J'avais pas de canne, t'es chaud. PP+. Oh.